Янту чохь йиснера тхан. ХӀара экскаватор ялеш. Хьан тӀе баьхкина дохку хӀара хьалаьккха гӀерташ. Баш оха чу хиъна яц я? Иштта шен некъ баккха беза йоккхина. ДӀа а йизера, вуьшта гӀуллакх ца хилла, ша чу йоьдура. Некъ боккхуш тӀе еанера, тӀоларе уьшал дӀа а йоккхуш. Аьхкенан, июнь беттан хьалхара де ду тахана. Ӏуьйре хьала а даьккхина меттиг. Ткъа болх беш дохку. ХӀинца хӀара Султан йоккха сехьа ваьлла хӀара, вуно чӀогӀа чолхе кийсак яра тхан. Кийсак. Иштта меттиг а иштта яра, шовданаш долуш даьржина. Уьшал гӀоьттинера кхуза. Иштта яра, тӀоларе уьшал ма ю, и латта дӀа а даьккхина, твёрдое основание кхаччалц ахьа а дахана, сехьа дойла, хӀинца со Ӏаш верг кхузахь вуно чӀогӀа дика аша ю. Дала мукъалахь хӀинца. Иштта и дӀога трактор йолччохь хьан хи дегӀа долуш, некъал хи дегӀа даьккхина меттиг ю оха. Кху чу гӀолла ахьа долуш долу и шовданаш цу чу дӀа а дигна, ва меттиг тӀе аша а тоттуш, иштта кхунах ва ма безара некъ бийр бу кхунах, Дала мукъалахь. Иштта дӀаяхана ю тхан пионерка, цхьа 200 метр хилал. Кхин дӀа чӀогӀа дика ю. Аша а йолуш чӀогӀа дика, онда меттиг ю. Июнь беттан 5-гӀа де ду тахана. Тахана сийсара догӀа чӀогӀа хилла хьан гарехь. Тахана хен хӀоттам чӀогӀа дика бу, алхьамдулиллахӀ. Тхо хӀинца йоккха предпоследний эр ду-кх вай дукъ. Кху тӀе хьаладойла. И догӀа хьан гуш долу дукъ тӀера чу хьаьжга а гуш цу бухалахь ю дикар. Тхо иштта басах дӀа а дахана, и догӀа дӀайоьду цхьа шира хьалхалера некъ кхаьчна ю. Цу тачана тӀехула лан де долу дезаш ду. Меттиг хьажийна чолхе ю, Ӏанаш долуш. Чолхе хилар ловр дара, уьшалш ца хилчахьана. Бакъдерг дийцича, уьшалш лалуш, уьш дӀа а йохуш. СегӀа дийлан. Эццахь 38-40 метр лахахь кеца ду хьадалийна тача. И дуьхьал хьалаьккхинера иза, тӀера чу болх бо. Ткъа меттигехь хӀинца и некъа тачий, хӀара гой гӀошка гӀоьттина, тӀаккха Дала мукъалахь, и вахча даканаш йолчу хилан иштта дӀаволалур ву кхин. Июнь беттан 7-гӀа де ду. Иштта хьадаьхкина меттахь болх беш дохку тхо. Сийсара тхо ахьа долуш, инзаре чӀогӀа догӀа доьттира кхуза ша а тухуш. ХӀинца тахана-м тхо хьадогӀуш, дихта тӀейогӀуш яра кхузахь-м, алхьамдулиллахӀ. ГӀо бац хенан хӀоттам цкъачунна-м. Бакъдерг дийцича, хенан хӀоттам лам чохь, йоккха июнь баттахь хийцабала а йоккха ца оьшу, элп алий хийцало. Уьш дан меттиг кхаччалц хӀинца дукъ тӀе хьала а дойла, сегӀа а дойла, хьадуьйладелла догӀуш ду тхо, некъ шор а беш. ХӀара некъа тача ша иштта цхьа 200-300 метр хиллал кхин хьалха дӀадигна ду. ХӀинца цхьа бульдозер хьалха а яьккхина, Дала мукъалахь, тхойшиъ кхин жима хьалха дӀагӀур ву, экскаватор тӀехь йохушехь, хӀара шор а беш. ПӀелгӀа дукъ тӀера чу хьовда дезаш ду-кх тхо, Никарелчу агӀор. Делкъахенахь саьлна а, сомара санна, хенахӀоттам хийцабелла, дохке а, дай кхуьйсуш догӀа а ду. Тхо меттиг делкъа еш лаьтташ ду-кх. ХӀара волуш Ахьмад ву, и лаьтташ Исхьажа а ву. ПӀелгӀа чохь Ӏаш Султан ву. Исхьажа, хӀун эр дара? Ша диканиг эр дара. Кино чохь санна, лаьцна лаьцна, тӀехь кхочуш вара хеза. Хьалатина цара экскаватор. Иштта чу юш ю тачка. Ну, чу сидиш бохку нах чу баккха эс йиш яц. Иштта дӀа а бигина, дӀо басах, дӀо тачка, а? Чу тӀе вала веза. Нах иштта дӀа а бигина басах. Иза нохчо шовда дохку. ХӀинца со сайн накъосташца хьавеана меттиг, Никар тӀехула долу кеча тӀехь лаьтташ ву. И догӀа хьагуш оха хьабалийна некъ бу. ХӀинца тхаьш некъ хьабалийна болу маршрут изучить деш стигаш хьадаьхкина тхо. ХӀинца меттигахь хӀара сан накъостий лаьтташ бу. ЧӀогӀа исбаьхьа, чӀогӀа хаза сурт ду кхузахь дерг. Некъ а хӀинца яра, сан накъостий хьабохучухула хьа а балийна вай, Дала мукъалахь. Иштта эццигахь аьтту агӀор дӀа а берзийна, иштта чу буьгур бу-кх. Иштта меттиг Никар хьакхаьчча, комплекс тӀехула леш ду-кх тхо хӀинца. 6 сахьте хьадаьхкира тхо, тхан техника йолчара. ЧӀогӀа паргӀат а даьхкира, сецаш, сарш дохуш. Йисна йоккха меттиг яц. Жима чолхе ма яра. Дала мукъалахь, сехьа дойр ду кху шо. Дог хьалагӀаьрча шиъ угги топ яьллина. Хьалха йогӀу некъ ма ю. ХӀара хьагуш берг хенан кхел бу. ХӀинца бух хьакхочушдохку тхо. И дӀо дехьа, дича тӀехьа хьагуш берг кхайба корта бу. Цу шен тӀе дӀанислуш дохку тхо хӀинца. Шовданаш тӀе, тӀулг тӀе ца нисъелча, хеслой дӀайоьдура экскаватор, некъ боккхуш. АлхьамдулиллахӀ, тахана чӀогӀа дика хьайиа. ТӀолар латта долуш. АлхьамдулиллахӀ, хенахӀоттам юха а табелла, дохка хьала а елла, малх гучу а баьлла. ХӀара дуьне хазделла дӀахӀоьтту. ХӀара Ахьмад шегара БДС-г тӀехь некъ шор а беш, оха шен яьккхина йолу тача хаа бан безаш, хӀара Ӏа хаа беш, иштта тӀехь, тӀаьхьара тхуна, тӀаьхьара болх беш ву. И дӀо лаьцна тхан машен ю, доккха, доккха Никар кеча тӀе хьала а яьлла, сехьа шиъ йолий лаьтташ. Грунт, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика ю, аша ю. Цхьа йолчохь гӀехь шул чӀогӀа йолуш. Иштта хазделла дӀахӀоьтту-кх хӀара Ӏалам. Дохьа гуш Никарара гӀаланаш ю. ХӀара вай бульдозер ю. Тахана август беттан 17-гӀа де ду вайна. Иштта йолу меттигахь, хӀара цхьа 100-500 метр хилла меттиг яра. Кхуза шу ца дислуш, тхан дохкуш долу кхо кӀирг герга хан ю-кх. ХӀара инзаре чӀогӀа онда йолуш. Цхьа 30-40 метр ю тхан йиснарг. Кхуза шу дисча. Буквально дӀо вукху новкъа дегӀадолу цхьа ши де а ца дезара тхуна. ХӀара меттиг чӀогӀа онда йолуш. ХӀара йоса ца луш, экскаватор хьалха йоккхуш, бульдозер хьалха йоккхуш. Тхайн мухӀли дохуш ду. Остап Бендерс олуш ма-хиллара, лёд тронулся. Цхьа бутт бара йоккха, аьшан йоккха тӀулг торгӀах таса делла чу ца дисуш дохуш долу. АлхьамдулиллахӀ. ХӀара экскаватор хьалха йолуш, хӀара бульдозер, экскаватор хӀинца. ХӀара меттиг йо хийца чу ецна. Дала мукъалахь хӀинца. Йоккха меттиг яц, вукху некъа дӀакхета, некъ вукху некъа дӀакхета йиснарг. Тахана ца хилахь, кхана Дала мукъалахь. Проезд юккъуш хӀинца. Август беттан 27-гӀа де ду. 3 догӀуш дол. ХӀинца меттиг тхуна хьалха. ХӀара Никарой аьхка ду. ХӀара хадин дегӀа а дойла. Иштта хьал ду-кх тахана кхузахь. ХӀара техника Никар хьакхаьчча, алхьамдулиллахӀ. 13 километр сов аьхкаш некъ бу баьккхинарг. Цхьа 3 километр хиллал юха. Юха а дахана. ХӀара цхьа юн шор беш, кху тӀехь Пионерки тӀехь болх бан безар бу, Пионерки шор беш, тахана некъ беш. ТӀаккха Дала мукъалахь, оьшна моцӀар йолчу агӀор дӀагӀур ду. ХӀара хьалха баьккхина хилла болу некъ кхаба беш. ХӀара исторический момент ю-кх. ХӀара Никарой аьхка цхьа дакъа ду. Никарара башенный комплексан аьрру агӀор ахь догӀуш ду. ХӀара вай техника ю. Цу хи царний Никар хьакхаьчча кхаринца. ХӀара исторический момент ю. ГаланчӀожара хьабала беш болу некъ Никар хьакхаьчча, алхьамдулиллахӀ. 13 километр сов аьхкаш беха бора. ЧолгӀе меттиг яра вуно чӀогӀа. Юьхьанца хиш долуш и, йоккхаза хьакхаьчча герга вахча, тӀулг болуш и чӀогӀа хала меттиг яра. АлхьамдулиллахӀ, Дала хьакхаьчна вай Никар. Дала мукъалахь, хӀинца цхьана-шина дийнахь техника юха а яхийтина вай. Цхьа 3 километр хиллал меттиг дӀо Никар кхечархьа, Пионерки бен яц вай. Цунах некъ бийр бу вай. Шор беш, та беш хила ма беза. ТӀаккха хӀара техника Дала мукъалахь, оьшна моцӀар йолчу агӀор. ХӀара хьалха Итум-Кхалара хьабогӀуш болу баьккхина болу некъ та беш, шор беш, цига дӀайохуьйтур ю-кх вай, дӀайолуьйтур ю-кх вай Дала мукъалахь. Вайн тахана август беттан 28-гӀа де ду. Делкъан хилла вайн. АлхьамдулиллахӀ, техника вайн ма-гарра хӀинца Никара ю. И тӀе хьагуш Никара башенный комплекс ю вайн. Март беттан 10-чу дийнахь хьадуьйладеллера тхо, хӀара некъ баккха. ТӀаккха хӀара меттиг ша инзаре чӀогӀа чолхе яра. 13 километр со эккхаш некъ бу вай хьабиънарг. Шовданаш долуш, йоккха юьхьанца шовданаш долуш, я меттиг седойш, ашанаш йолуш, туг болуш, чӀогӀа иштта седойла. Вайгара техника цхьа онда КамАЗ-уш, катерпиллерш, отбойникаш йолуш хилларим, цхьа шин баттахь дала хӀума дацара, делахь, алхьамдулиллахӀ, вайгара ницкъ Дала седа кхойкхуш. ХӀинца вай хьабале некъ, Итум-Кхаллара хьабалеш некъа дӀатоьхна вай, кхин тӀе седойла вай, Дала мукъалахь хӀинца кхана, кхана шин дийнахь техника юкъа гӀаьттина, хӀара техника юха а йигна, до Никаркача йолчу метте хьадуьйладелла, цигара рана яра 3 километр хилла йолу меттиг Пионерка ю вай. И шор а еш, Дала мукъалахь цхьана шинтах-кхаа дийнахь цу тӀехь къахьоьгур ду вай, тӀаккха и хила ма-беззара вай и некъ тадина девллачул тӀаьхьа, кхузара ахьа а дуьйладелла, цхьа иттех километр меттиг хир ю хӀара, МоцӀара оьшна кхаччалц хӀинца тӀерлой администраци хин йолу меттиг ю-кх и. Цигара тӀе некъ табеш, Дала мукъалахь, Дала лартӀехь дӀагӀур ду-кх вай. АлхьамдулиллахӀ, Делан пурбанца, Делан ницкъца хьакхечи кхуза. Цкъа а дуьне кхаьччахьана, гӀашлой, говрахь воьдучул тасийтар кху некъ хилла меттиг яц и, галанчӀа дерг хӀинца хьа Никаркача аьтту бу-кх. ГаланчӀаш кхулана хьа а веана, Никар, МоцӀар, Эшт, Эльзапхьа, иштта дехьа Эрстах уьш хадеш, Итум-Кхаллара мел хиста безаш новкъа тӀе а ваьлла, Итум-Кхалла чу ван йиш ю-кх. Окольцевать дина-кх вай хӀара, шолгӀа кольцо хуьлу вай. Дуьххьара кольцо Бунтархо хьаволавелча, шолгӀа кольцо дӀа а йоьдий, Ялхархулани Нашха ара йолу дуьххьара кольцо. ШолгӀа кольцо Ердукъ долани эккха хьа а йогӀий, ГаланчӀож дӀа а волу, но цигара ГаланчӀож дӀа а чуьйсуш, кхуш хьавагӀахь, Итум-Кхалла ара а вало. КхозлагӀниг йоккха кольцо Бунтхула дӀа а воьдий, мел хисти ара волу, юха Итум-Кхалла чу вало. АлхьамдулиллахӀ. Галанчожский район, ГаланчӀожа кӀошт, цхьа 10 шо хьалха вай хьаэцча, некъаш хьокъехь уггар декъаза хьал дерг яра кхара, вай Ламацур районехь. Кхуза хӀинца вай дукха йолу обществаш, и дукха вай хӀинца вай иштта даккхий тайпанаш хьадолу меттигаш тӀебоьду некъ болуш дара, хӀинца тахана, алхьамдулиллахӀ, массо а общество хила ца Ӏаш, массо а кӀотар буй теша аьлла, йо ГаланчӀожа кӀоштахь тӀедоьдуш некъаш ду-кх. ХӀинца гуьйранна вай глава республики Рамзан веана, вай шайолу правительство, парламенте Даудов Мухьаммад, кхидерш а баьхкина, выездное заседание хилар вай хьайхьа гуьйранна дарий. Цигахь аса доклад тӀехь аьлларг, табинарг, юха меттахӀоттинарг 231 километр некъ бу аьлла билгалбаьккхира. Цул тӀаьхьа вай Хьехалга лам болчуьнгара 10 километр эккхачу а некъ балийна, Чопан-Пхьайта кхаччалц. Юха цигара хьа, вай ГаланчӀожера эккха дигна хилча некъа тӀера хьа, кхин 10 километр Кемахчу а некъ дигна вай, хӀинца хӀара а 13 километр, 33 километр хуьлу кхара, йоккха шарахь, тӀаьххьара шарахь йоккха. ХӀара шиъ а дӀаяьккхи цхьа бульдозер йогахь болх беш. Кхаа единицо бинарг некъ. АлхьамдулиллахӀ, Дала тӀаьхье беркате йойла.